Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampon ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. Sabado na naman pu at ini naman pu ing programang Umpukan Kapampangan, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, aning RW 95.1 FM. Ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. At i Francis Musni ning Center for Kapampangan Studies. Pasibayu pu, palual yu ring kekayung luklukan, abitan yu ring kekayung papag, at makiumpukan kayu keni king Umpukang Kapampangan. At kampe da pu ring kayanakan at talaturung Kapampangan, ini pu ing kekayung talasuyu, Jan Ocampo. Kayanakan, ha, mabuga ka kanyan. Mapin e. Inisip ku, sabian ke naman sana ing kayanakan na yan, o neng malay na pala. Pare, happy Easter! Happy Easter. Sino ba yung maybe? O, happy. O, makanyan na ku man, no? Misan pa pu, at tumila pung mayap a oras, ing kekatang talapakiramdam, abayanan yu keng pasibayu, keng kening Umpukang Kapampangan, ini pu i Joel, metung pu karing kekayung susuyu. Matula ku pu at ala ta pung pagkanta ngening Hindi Kita Malilimutan, uling buu tamu. Memorize ku na kasi iti. Kotang-kota na ka na, Sir Joel. Papaninap ke. At e ta na pu palambatan, umpisan ta na pu ing kekatamu pung Umpukan Kapampangan, keti pung kekatamung Balikid king Milabas. King kekatang Balikid king Milabas, kareng mengapalabas a Domingo, memigsu taya kalingwan, importante yang Kapampangan figure. Mumuna ya pa mung aldo, ne? Wa, mumuna ya pa mung aldo, pare. Ala ka kasi kanta e, nya mekalingwan ya. Ay, atsu ku. Atsu kung makiramdam. Primero ning Disyembre, 1870, nining kekatang pag-birthday? Ay, ini, balu deng balu ring tau king Arayat. Aldo nang kebaitan Jose Mangal Alejandrino, king Binondo, Manila. Metung yang general ning Philippine Revolutionary Army. Metung ya kareng nanu, minung megaral keta king Ateneo. Ay ba, milipat ya king Santo Tomas. At saka, balu mu, yan, maragul ya inambag kang Jose Rizal, anyang uling miyabe la na king Germany, ne? King Ghent. Miyabe la king Ghent, king Belgium, kaya miyabe la king Germany. Sinopan neng dinan inspirasyun, isundu ne ing El Filibusterismo. Peparam neng kwalta, at antimong balikid nang Jose Rizal, anyang mayari ne, miras ne ing burador king imprenta king Ghent, anang Rizal, ibie ke keka ing original a pluma, ampo itang burador. Anya itang original a draft na ning El Fili, niregalu ne kang Jose Alejandrino, kayabe itang ballpen. Santing na ita, ne? No, kanya kaya itang ene, ne? Mikikabit la king National Library at gaganaka yu kareng historiador. Anyang 1961, ing Secretary of Education kanita, panaun nang Macapagal, ya pin i, alang aliwa nune i Alejandro Roces. E wari kinidnap do ren. Kaya ni-ransom da la, angga king ikua na lang libre. O ren pu, atsu la ngeni king National Museum. At siyempre, Adyes, ngening aldo ngeni. Ninung pag-birthday ta ngeni, Adyes ning Disyembre, 1875? O ini naman pu, aldo nang kebaitan Eduardo David Gutierrez ning Bacolod. Metung yang representante ning Batangas king Malolos Congress. At mitulduan yang Justice of Peace ning Bacolor. Milal yang metung a municipal councilor at kaybat na nita mitulduan yang Provincial Fiscal of Pampanga. Manibat ketang 1911 anggang 1912. Kaybat na pu nita, milal yang king Philippine Assembly nyang, at kaybat 1920, mitulduan yang auxiliary judge. At kaybat na nita, district judge naman ning kanitang 1922. Metung yang former judge of first instance of the 13th Judicial District, comprised of Tayabas and Marinduque. Nung daramdaman ye lagyu yan, kapatad ne yan itang sikat mu naman a meging Court of Appeals Justice ampong Supreme Court Justice, hi Jose David Gutierrez. King pamilya da ne. Wa, tau la Bacolod din. At ren, sarsuelista la naman. Nung i Jose David Gutierrez, yang lalabas, Ampong yang gagawa karetang aliwa rang sarsuela, ining Eduardo David Gutierrez. Kayabe ne i Palma. Itang minunang matuang Palma, ing Orkestra Palma, ilang babie areglu kareng kakanta ra, libreto keng sarsuela. At siyempre, e ta kakalingwan. Aku na pin kakalingwan. Bukas. Mi tiyempo, Domingo pa mu, ne? Ka-11 ning Disyembre, 1948. Nanung milyari diyan? Ini pangatatag ning Diocesis ning San Fernando, ibat king Arkidiosesis ning Manila. Minombrahan yang mumunang diling obispo i Reverendisimo Cesar Maria Guerrero. Yan. Pues, ing kekatang archdiocese, pilan ya kanta? 68? 68 nuane pu, payabut na pu ning Center for Kapampangan Studies, ning Holy Angel University, at ning Umpukang Kapampangan kapamilatan ning RW, ing mayap a oras king kekatang kaluguran a Arsobispo, at king buung sasalpantaya keni king Arkidiosesis ning San Fernando. Mayap a oras pu. At siyempre, e taya kakalingwan, ini mu ring aldo ngeni, ha? Kaya mang e mesambit la ken. Importante yan dili. Bukas, ing kapataralan, 45 banuang anibersaryu ning pangapundar ning kekatang kaluguran a Lalawigang Kapampangan. Kapampangan, wa pin. Balu tamu makalto kareng tala, mitatag ya. Talaga, makalto. Wa, mitatag ya, 11 ning Disyembre 1571. Pare, king kekatang YCAM class, sasabian tamu, ing mumunang diling lalawigang tetag da ring Kastila keti Pilipinas. Yang pekaindu da ring egana-ganang probinsya. Ing Kapampangan, ne? Pasibayu pu, payabut na ning Center for Kapampangan Studies, Holy Angel University, at ning Umpukang Kapampangan, kapamilatan ning RW, mayap a oras king lalawigang Kapampangan. Potang ing pamamie rang galal keng, nanu ita? MOCA. MOCA, Most Outstanding Kapampangan Awards. Samantala, na nung e ku magkamali, ing pamamie rang galal, ita, bukas, Domingo, ne? Ngeni naman bengi, ibie ra la reng galal keng mutya ning Kapampangan. Wa, nung ninu reng mangalagu. Ikit mu na la, pare. Atyu ku karin, sir. Atyu ka karin. Wa naman. Akit mu keng stage karin. Makanyan. Metung ka karing mutya, makanyan. Wa, sir. E kami inform. O, nung makanyan pala, Tamboy, iki yan pala, e, amu DJ ne. Karpintero ya pala. O, bakit naman mu, sir? Lalagari kang lampatugut, no? Abe ku naman, sir, peri kanto. O, siyempre, siyempre. Keng Lunes, tauling dili. Nanung malyari keng Lunes diyan? 12 ning Disyembre. 12 ning Disyembre, 1902, aldo nang kebaitan Eusebio Yuzon Cunanan. Iya pu, mibait ya king Baryo Parulog, Bacolor, Pampanga. Metung batikan a maestro at talasinop karing kasulatang Kapampangan. Pare, nung akakit mi ini karetang akukolekta tamung libru para keng archives. Awa. Dakal karing mitingkup a lumang kasulatan. E. Y. Cunanan, anan, e. Wa, E. Y. Cunanan ing tatak da. Reta sarsuela, retang poesia, retang miyayaliwang kasulatang Kapampangan, libru a milimbag keng Kapampangan, ing tau ngeni tinipu na la. Ita mu pin, anyang mate, a misalbag la, ne? Kareng miyayaliwang kolektor. At potang akit yu reng libru reni, at inyang tatak E. Y. Cunanan. Nya maragul ing pasalamat tamu kaya uling tiningkup na la reni. Reni na rin kekatamung Balikit king Milabas. Ala pang kape yan, ha? At ngeni naman pu, ing kekatamu pung bokabularyung Kapampangan ring mapilan a amanung makasuglung king Pasku. Keti pu king Yang Amanuan Ku. O, ini na. King kekatamung Yang Amanuan Ku, susundu tala ring kekatamung bokabularyung Kapampangan a makaratang king panaun na ning Pasku. Reni ring mapilan a amanung makasuglung king panaun ning Pasku. Antimo ing patku, pare. O, balu me na ing patku. E masyadu, e, pero balu ku, apin tutulid da ketang etung lulutu da ring Tagalog, puto bumbong. Yang lalabanan ning Kapampangan, yang lalabanan, e, wa. Abe ra ba diyan yang sinali keng patku? Abe mi la ri Professor Tantingco? Ali, pero tikman kita keng Duman Festival. Wa, wa, milabasang kain e. Ketang mengapalabas a Sabadu. Wa. Ing patku, mengari yang hot cake. Ne? Kahit na native ya, o makarolyo ya, ne? Ing kaira keni ing paralan ning pamangawara, itang talagang lumang reseta o lumang timpla, kaira, giniling yang lakatan, ne? Tapung ngara, ne? Nya samut ditak a bias. Pota kai, timplan deng marayu pu tiyan. Potang kai lutu re kareng bibingkahan. Maimpis ya mu. O bala mayayari ta na king programa ta. Miras ta na kita. Alwa pa man ing asin tayan, e. Makalawe neng marat na. Simple, balamu hot cake ya. Potang kai, didenan deng ditak a dalayap yan bang atin yang flavor ampong banglu. Potang kai denan deng bayung kayud a ngungut kilibutad, at saka re rolyo. Bayung kudkud, a, mu naman, wa, bayung kudkud, wa, bayung kudkud a ngungut. Anya, ausan de kanung patku, ing biru ra, ing kukuwentu ra king Guagua, ampo king Santa Rita, uling ya, napag de ke raklan neng Pasku. Ren mu kanung anak, e re asabing Pasku, Pasku nya, e re ayagkas. Anya, patku. Patku. Uyan pu ing patku. Ah, makanta ya. Balamu lelu yan, e. Sobrang nyaman, e, ne ayagkas. So, auti ya nya, patku. Pero nung ngongo, O, kadua, galantina. Nga, ing galantina, balu ku, balamu itang stuffed chicken. Chicken. Ah, o, manyaman ya ini. E, anya mu na king kanan, bala ku sana kaya, nanu ita, itang murkun. O, mengari yang murkun, na ita papalaman de keng deboned chicken. Lako re butuling manuk. Balamu itang tugak, e, wari itang binetute de. Balamu betute. Ay, balu yu, itang metung tang consultant, i Kong Alex. Itang kaputul na, mekanyan, mangawang makanyan. Awa. Nung agaganaka, e, manu ala, kate meatak. Ay, magdala ya pasibayu yan. E, wari magdala. Paburin mu naman magdala. Mayap a oras kang Kong Alex. Pagdala na katamu keng Christmas party. Paburin ya rugu magkusa ing tau, e. E na ku man manubliga, e. Ali, pero maganaka ing tau. Pagdala na katamu. O, katlu. Ay, ini, batirol. Ay, manyaman yan. Aki yan, balu me ing batirol? Wa naman, sir. Nanu ing batirol? E, tsokolating batirol. Wa. Ot batirol, ara? Babatirolan de. Yan. Basta batirol, biasa. Kakantita de, sir. Sir, sir, kakantita de, di ba? Ay, pap, namu pu, walang camera kini. Balu yu pu, ing batirol, tsokolating batirol, apin ya itang banta, dayu pu ya. Babatian de, gagamitan da. Ing karelang pamatirol, retang batirol a dutung. Maninilyu, ara. Mulinilyu, ara, or malinilyu, ara. Kakabit de ketang brass pitsil. Pitsil. O kaya neng kay losa, ne? Neng kay sartin ya mu. Wa, neng kay sartin ya mu. Oneng reng tau Cebu ampo Iloilo, mahilig la naman keng tsokolate. Kalyan deng tsokolate tamu, haus da. Adulterated ya kanu ing tsokolating Kapampangan. O, bakit? Uling, didenan tayang giniling a mani. Giniling a mani. Uy, ita naman ing magpanyaman. O, nya malinamnam yan, e, DJ Kian. O, neng pablasang atin yang mani, potang magtau kung makanyan, o kaya papakanan ko reng bisita, kutnan ko pa mu nung e la maselan a yatsan, uling ing tsokolate tamu atin yang mani, keraklan magkursu la, istung painuman mung tsokolate. At siyempre, nanung katernu na ning batirol at tsokolate, pare? Banda Mexico. Ay, itang kay, itang kekatang biskotsu, itang San Nicolas. San Nicolas. Diyan, i Tita Lilian, keng party tamu, puta, makapagdala yan, e. Ay, wa, wa. Awa, anya minsan ata. E mu naman masyadong kay, madala nya ka pu diyan. Ay, wa, maganda. Ali lang tani ini, e, yang amanuan ku, yang solicit ku. E? O, siyempre, kapat, ale. Ale, ay, kanyaman nga. Anong paborito mung ale? Adwa. Ale gandus, ampong ale ubi. Ale ubi. Ing ale. Basta gandus ne, sir. Ing ale, batya keng Kastilang, jalea, ana. Jalea is translation na jam. So, istu sinabi mung alea, dakal a klaseng alea, lalu na keti king Kapampangan. Ale ubi, ale kupi, ale kopis, ale gandus, ale kamuti, ale bule baluga, o, pati kalabasa ngeni. Ale kulubasa, ale mangga. Ali, keta pin matuang amanu ing ale apin katulid na kanu ning kalame na, e malagkit. Malambut ya. Wa, malambut ya. Tang lalatuak yan, e. Ale. Ay, ing ale, baka ne balung manyaman ing ale. Siyempre, magogo ya. Wa. Ampong malutu ya, manangnang ya. Wa, malutu, e, mangnas yang agad. Mangnas yang agad. At saka aus da kanta, pare, king malalam a Kapampangan. Malanyad ya, ara. Wa. Manganyat-nganyat ya. Ne? At siyempre, tauling dili, pablasang malapit na ing piyesta. Keta king Sasmuan, keta king Sasmuan. Sasmuan. Ring makibalu. Nanu ing kabaldugan na ning Kuraldal. Kuraldal. Pare, ika sa expert keng Y-Camp. Ay, ake baling kuraldal. Explica mu naman ing kuraldal, pare. Basta kukuraldal ku, potang ku ne baling pakibat ku, e. Aga na kayu pu, milabasang banua, kinuwentu ke keng kuraldal. Ing kuraldal, mengari itang terak da king Obando. Wa. It's a religious dance, ne? Manyawad lang. Pakaili ku na, ganaka ku ring anyuaran na. Wa, wa. Manyawad la pung atin lang kayadwanan. Atin kang kwento kene, atin kang kwento kene. Kang Apu Lucia. Kang Apu Lucia king Sasmuan, ne? King Santa Lucia, kapiesta na keng 13. Manyawad la ring keraklan, manyawad lang anak. Ne? Kalupa na ning king Obando, Bulacan, ne? O kaya manyawad lang kapasnawan keng metung a sakit. Sakit, lalu na keng mata. Diperensya keng mata. Puwera sakit, ane, wa, puwera sakit. Diba? Nya, usan de, Apu Lucia, ara, mengari keta Santa Clara pinung-pinu, reng bisang mikayanak. So, reng partners, reng miasawa, kene, e la pinung-pinu ring yan, aliwa-aliwa la e. Wa, sa la, ne? Kuraldal. Aus da kanyan. Pero, misan, kukuraldal kung pa niyan, antimo last year, uling mepula ku mata, migkuraldal ku. Ang mga lima nang bandang milabas, atin kung akayag nang kukuraldal, dayu la, la pa Bulacan, Ginu ku, Balagtas. Kukuraldal lang makanyan. Nababasa ku na ing isip mu e. Ano pung kahilingan yu aku? Kaila rugu, LGBT lang. Anong kahilingan yu aku? Kami po ay magkaroon ng anak, ana. Ay, para pong mali ang pinuntahan niyo, aku. Ilang taon na po kayong kumukuraldal dito para magkaanak kayo? Ay, magsasampung taon na po, ana. Kalambat na. LGBT lang andiyan. Wag niyong imamasama yan, aku. Yang ikukuraldal niyo po, wag muna yung anak. Shortcut siya e. Sa susunod na taong pagbalik niyo, ang kuraldalin niyo ay magkaroon kayo ng matris. O. Toy! Ore pu reng kekatamu. Yang amanuan ku. Biasa na lang. Kabalik na pu ning kekatamu pung programa, dakal ta pa pu pisabian, kaya naman pu e ko pu maglipat stasyon, ini pu ing Ompukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Ompukan Kapampangan. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Ompukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing Ompukan Kapampangan, keni pu king RW 95.1 FM, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Pablasang malapit nang malapit ing Pasku. Pila nang aldo kiyan nung lalawen me? Malapit nang malapit. Adua nang Domingo. 15 days. 15 days. O, lawen yu na, kasaguli na ning Pasku. At pablasang ketang bokabularyu, pinyabi mi la reng pamangan Pasku at makasuglung king Pasku. E malyaring palabasan tayang Sabado ngeni, e ko makaramdam live pamagkanta king kantang Pasku. Ing kekatamung bisita, menibatan ya naman king balen nang Kian. At lalabas ya kareng sarswelang mipapalabas king Holy Angel. At e ku na palambatan, pakiramdaman taya pung magkanta ngeni. Metung a kantang Pasku, i Sam Malyari Buku. Palakpakan taya pu. Potang dirimla ing tsup na ning angin, potang saslag no ring pusu ding tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Potang ala nong sandata ring tau, potang ding sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalut, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Taung maglakad king karalumduman, masalang sulu karela linto ya, anak mibait ya king lalabangan, dintang na ing kaligtasan king yatu. Sana king yatu miral katuliran, sana laganap na ing kapanayan, sana king pusu ning tau lugud ngan, Sana king yatu aldo-aldo Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Ala kung gamat. Di pa mulala ku e. Merimla ku yata, e, nya e ku papalakpak. Paring Jo, merimla kayu? Kanyan man ang pakiramdaman. Sir, taga Lubao. Wow, o, nanu, wow, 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 wow. Lubao. Lubao. Wow, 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 Lubao. O, balu mu ining kekatamung bisita, linabas ya ini ketang metung a sarsuela king Holy Angel, tang sarsuela nang Andy Alviz. At balu ku yang coming out na iti, yang kayang balamu baptism by water, baptism by fire, ara, e. Sam, keng kekang pamagkantang Kapampangan, e, sibuknan mu na bang maglikas kareng kantang antimo reng kekeng patigtig ken, ta-translate da la? Nung English ya mu, gewa mu ne mung Kapampangan. Kapampangan, sibukan mu na. Ali pa. Ali pa. Pero, king kekang pamagkantang Kapampangan, king sanu ing pekamasanting diling pakiramdaman, itang translation or itang original lang komposisyon? Para po kanaku, den pong original talaga. Antimo yan, ne? Kasanting na, ne? Opo. Balamu, akakit mu, ne? Balu ku kayabe keng Paskung Kapampangan CD yan, e. Apung Chris Cadiang? Opo. O, i Apung Chris, ing sinulat. Daramdaman ku neng kakanta ra keng samban yan, e, ne? Pag-opening song da, ne? Kareng, keng kekang pamagkanta, atin ka namang, loko, balayu ko lang, gig. Mag-gig ka naman? Balayu ko lang! Mag ka naman? Ali pa po. Pero po, siguro nung atin pong bisang kuma. So, alimbawa mu ngeni, e ka, pwera king linabas ka ketang Juan ampong Nena, atin ka pa bang lebas a aliwang sarsuela o palabas na kakanta ka? Opo. Sanu? Keta pong keng Teatro Kapampangan mu naman po, ing Tulauk po. Lalabas ka ketang Tulauk, itang palabas ta neng Maleldo? This year na mu po, ampong keng kayi po, Pope Francis, I Love Pope Francis. Nanu lebasan mu ketang Pope Francis? Big Madre ku. Madre. O ketang Tulauk, nanu lalabasan mu? Minor mu po, itang metung po kareng pakakalulu po, ampong ita pong babaing masa, tigkil ne po itang mala nang Jesus kaybat po kinayap. Kinayap ya. Ngeni, e mi palabasan, atin kang buring dinan mayap a oras? Wa, atin buri mung i-greet at pugayan. Wa. Siguro, kareng namu pong kayabe tamu po keng Teatro Kapampangan at Artist Santa Rita at karen pong kekatamung kaparokya keng Parokya de San Agustin at keng kayabe ku po keng Coro Agustino at keng mabilug pong Parish Pastoral Council po. Ning San Agustin, Lubao. O, palakpakan tayo po. Loko, aliwa katiman ngeni, ha? Bakit, sir? Aliwa katiman. Basta yung matula, gustong aliwa katiman. Kitnan me kasi nung lebasan na. E, aku, e mu ku nanung-nanung lebasan ku. Lebasan? O nang libasan? Yes, tang synonym ya kasing lebasan keng linwalan, makanyan. Ay, grabe. Yari na ku ita. Tamboy, Tamboy, ano, e ka ku bantay, ha? Ali, kilala yung kaya ka rin, siyempre. O, sige, sige. Siyempre, pablasang ing kekatang kagat panapunan ngeni, e ya mu tungkul king Pasku, nune, ing Pasku, ing kukumbira na kekatamu sentimiento ning Pasku itang masaya, ne? Makatula, mayan, at siyempre, e mi palabasan itang e ko makaramdam makatula. Bista man kapamilatan na ning poesia. Pakiramdaman taya pu ngeni ing poeta laureado Francisco Frank M. Ginto. Bang igale ne kekatamu ing poesiyang mipamagatan nang Ing Mapanyaglap Indredus. Sura na pa mu pamagatan. Mayap a gatpanapun pu kareng sablang talapakiramdam. Ini pung kawatasan menibatan ya king panyulat na ning metung a anchorman na ning metung a istasyun keta king Angeles kanita. At kanita pung mako ya, bitasang e biasang sumulat at gumale. Ngeni ay gitanaku pu. Reng kayang kasulatan, 150 no pu. Samantala reng kaku, 99.9 na pa mu. Ini pung poesiya. Ay, akalinguan ke lagyu. Engineer Roland Malit. Mibalik ya pu, menibatan ya Amerika. Ini pung kayang kawatasan, pemansagan neng Taung Mapanyaglap Indredus. Ding taung mahilig manyaglap indredus, pane lang manintun karelang abusbus. E mu man ayawat gagawan dang lubus, manintun lang tau para abatikus. Taung maindredus, mengari lang bulkan, mitaid-taid la marok dang daraptan. Nung tin lang asaglap ampon abalitan ing matsurang kuwentu, pilit rang tingiran. Ing panaun ngeni, atin kang kilala, makanyan a tau, misip-isip na ka. Ali ka makiabe, pota miyawa ka, kekang kaluguran, pangilagan da ka. Kabuklat ning abak, manintun lang siran, taung manaimik alang kasalanan. Gawa deng istorya, king sablang kasiran anggang e masira, ali re tuknangan. Nung pansinan mu la, karelang gagawan, lalu da kang sunu at pisengan-sengan. Ume mung mapikun, asora da ka ngan, ali mu sikasu king kapilan pa man. Nung tin lang asira, lalu lang matula ing karelang imbut, nune mamanyira. Tutung makalunus taung mengasira, uling sira na la, ala na kang asira. Dakal pung salamat. Ala kung gamat! Mesira ing gamat ku e. Ala pang gin yan, ha? Nung ala yang alak, e me asira. Ita pu, dimdam ye pung ginale ing ari, alias, ano kasi Yaku patse talagang gagale itang prank, talagang aku, balamu kumbaga keng papel, sula-sula pu kay Wa, balu mu bang memory ya king lakambin ning sinukuan, talagang pagmulalan de reng tau? Oo. O, talagang Keta pa kasing talakad na talagang palawe na kayu. Basta aku e ke kalingwan ini. Masuksuk ya gulut. Wa naman e. Wa. Wa naman. Ika na. Wa. Ika nang magsandal kareng alang sapen. Wa. Penamdan kita, sir. Wa, Ginu ku. Lagi ke pa mung kukunan na, nanu kayang penamdaman na. Wa. Wa. Dakal tamu pisabian at apakiramdaman tamu pung kekatamu pung dalu, ating kekatamu pung biru-biru kabusungan at binang pikalyan, kabalik na pu ning kekatamu pung programa, ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing kekayung programa, Umpukan Kapampangan, keni pu king RW 95.1 FM, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Keng kekatamu pung biru-biru, kapusungan at binang pikalyan, adwa la pu reng sidya mi kekayu, uling balu ming panayan yu la. Babalan da ko pu, bayu mi la ibie kekayu. Ilele ing kekong kape, nung mamalyup kong kape, pota makintal kayu. O ini pu ing kekatamung mumunang Kapusungan. Tamu, sir, tamu, tamu. O mu potang makanyan la ring topic, lagi kung atyu ku king kwentu. O, nanu pa mung karasan mu? O, sige, game. O, ing kekatang mumuna, mipamagatanan yang Nukarin ya ing Apung Ginu. King klase nang Teacher John, pengutnan na la ring anak a magaral tungkul king relihiyun at king Apung Ginu. Balu yu nung nukarin ing Apung Ginu? Sir, sir, king pung banua! Sir, sir, e ku pu balu, ku king kakung pusu. Kapamu, manahimik ke i Ian a ini. Sulung na mu ki Ian, anta ika, balu mu nung nukarin ing Apung Ginu? Kalagua na naman pu ning kutang yu, sir. O di pu king banyo. Biglang menahimik ing buung klase at mipakaili ing lawe ra kang, mipunta, mipukul ing lawe ra kang Kian. Banyo? O ba't naman mu asabi mu atyu king banyo ing Apung Ginu? Makananu pu, balang nang abak, gewa ning Dios, gugulyak ya pu i nang ku king arap na ning kekeng banyu. Ginu kung Apung mamakalulu, alas 7 na, anggaman ngeni atyu ka pa king kilob. Sir, ing kutang, nanung gagawan ku? Sabi ku na nga pa, aku na naman kanini mipahamak e. Eto to, sir. Wa, e ka magdatung keng banyu. Wa, e ka magdatung. Wa pin, kalambat. Sir, aku naman gagawan ta keng banyu. Nung makanyan e keng banyu, keng sakulan, dakal a sakulan lubang. Wa, mananggilu ya, sir. O, ing kadua. Mipamagatanan yang Ing Asawa Na Ini. Alas 3 ning aldo at minaus ya i Kian king ospital, ban dakitan deng ambulansya ing asawa nang miraramdam. Emergency na pu ba ning JBL ini? Miraramdam ne pu kasi ing asawa ku. Milako ya malik king kasakit ning atyan na. Malyari ye pu kayang parakit ambulansya? Anang mekibat ning keng kasumangid a linya? Pangane ya pu ini. Anti yang mikalada ya i Kian at nganang minatba. Luse ka, ing asawa na ini. Ikayu na pung balang manupaya kekami. Bala ka, sir. Pag kailan ko kuobra ing makanyan, bala ka. At ngeni naman, danan tayu pung mayap a oras ing kekatamu pung dalo. Sir Fry? King kekatamung dalo, balu yu pu, ngeni maniwala na ku, ing Amerika, kapad de reng aliwang tau. Ha? Menaliwa ya kule, menaliwa ya aske, at balamu meyanak ya. Agyang atyu pu kening misis na, mapanikwa ya pa kanini, ini keng datang na. O, mapanikwa ya. Maka-Valentine's ya pa mu. E ku na palambatan. Happy birthday pu, happy birthday. Ini pu, bayu ya meko keti Pilipinas, makasuglung ya king metung istasyung radyo king Angeles. At maragul ya naman inambag king lokal a kultura, uling potang atin keng kailangan kaya yang talausuk at yang talatipun da reng pulsador. Maragul pung gewa nang bage ing inorganisa na la reng pulsador bang kanita mas midenan lang mayap a oras at bang kanita asamasan deng karelang, makananu keng Kapampangan ta, Pareng Joel, craft. Ne? O, ing karelang beluan, ne? Ing karelang beluan, balamu pinrofessionalize na la, ne? Karelang aguman. Tiyataga, dinan na lang aguman. E ku na pu palambatan. I Engineer Reynaldo Roland Malit. Palakpakan taya pu. Okay. Pasensya na ku pu. Pane na kasing kape papainum nang Kian. Kumusta kayu, Engineer? Mayap naman, sir. Kapilan ku pu, e ku pu ausang sir, uling e ku teacher. O, sige. Bala ku rin e, biru-biru. Kapilan ko pa pu dinatang bat Amerika? Last week, ketang nanu katamu, November 25. Angga ko pu kapilan magdatung keti kanyan? Angga kaya sigurung Marso. Maglambat kami pa. King pilan yung banuang pamagdatung king Amerika, e yu penintun ing sadya yung gagawang keti, lalu ning makalbug ko king, makakutkut ko king kultura. Ya pin rugu ing agaganaka ku, agyang atyu ku Amerika, mekasulat kung poesia bilang 150. O ita pu, nung dindamian din ni Tom Frank. Oo. Iya pung babanggitan nang mekasulat maigit 115 poesia, ne? Apin kakasakitan na pin Tom Frank e. 99.9 la pa kanu rin kaya e. Bala ku pin istasyon ya e. In-overtake ke pa. King buri yu sabian, rening dinalan may 50 poesia nga reni, Amerika la ngan misulat. Amerika lang megawa rin. Nanu la pu ring tema da ring miyasusulat yu ngaren? Dakal la pu. Neng kai, aku nung ring titulu, deng atandanan kung titulu. Ay, pakibalan yu pu ring titulu, makua la pu rin. Wa. Pota mu rin kai, malibru la rin keng uli ing jail deni. Ay, wa pin. Si kayang tata, sir. Ing episode ini, pamarandam ya. Neng kai, gustu nga buri-buri king megawa, i-send ke kang Sir Rabi. Potang kaya kanita, makibat ya i Sir, kasanting na gawa mu rin, ngana. Uling kasi tutunan ninya nga keti. Ali, magana kaya mu. E ku sikasu ing, e ku gagawang poesia keti. E ku gagawa. Wa, balu ku. Tunay itang mag-anchorman na ku mu, kareng poeta, pulusador. Nanu pu ita, dala na pu ing malungkut ko karen, o itang ami-miss ing kekatamu king kultura? Siguru, uling yang primeru ku salta king Amerika, talagang mabait ke lub ku lakwan king kultura keti. Uling minuna pang panaun, since na siguru, kayari mga pang 1905 na kanya pu. Kayari naman. Deng una ku kasi nga kayabe poeta. Deng mga tua, antimo i Poeta John Dizon, Poeta Gallardo, karin king, keta king DCYA kanita. Keta king Balibago. Tang Frank, mabait-bait yang speaker keng lele, buri meng ibuga. Buri na sabian, ancient na kayu ne. Kaya nga, kayabe ku rin poeta kanita. E ku gagawang poesia. E ku talagang, e ku sikasu e. Bisa kung gawa, e ku makagawa. Uling alang lulub keng kaisipan ku ne. Gawa talaga, o, atyu pu i misis. Ito, ito. Opo. Ot kabiro nyang miras ku Amerika, uling dala na itang kainipan mu ne. Karin kasi, sir, nung ala ka saken, balamu makasukul ka. E kami la ku e. Siguru, magit, almost how many months, ala ke saken, kagising mi ning abak, mangan, matudtud, mag-jogging. Makaya meng obra mi ne. O neng ngaku pin, bisa na kung muli. E ku malyari keti, e ku malyaring mie keti, ngaku. Uling king Amerika, ing propesyon tamu keti Pilipinas, e ta akit. Alimbawa, mestra ka keti, mestro, engineer ka. Ali, e mu akit karin. Back to zero ka karin. Ne? Ana kasakit tala, keti, boss ka. Karas utusan ka. Ya pin ing dagul diperensya na nita. O neng ing gewa ku nun para malibang ku, o ita, sibu kung ginawang poesia. So, karin pu, poeta kayu, keni ali kayu. Ali ku. Anya gawa ku poesia ba kanyan, pepat ke pa kari kang Paying, Kamor, ay, Attorney De Jesus. Apo keng kekatamung ari, ngaku pin. Malyari na la ngaku. Malyari na la nga, gangela ustu. O, nyang kaya nang Kapaying, sundu mu la ngana, mabiasa ka rin ngana. Dinan na kung kaya, instruction. O, nga keng mekagawa ku metung, ustu na la ngana. Ausan ku ne man i Attorney Almario De Jesus, malyari na la, lako mu la simulmul ngana. E da ka man ituru e. Lako mu la simulmul ngana. Nanu simulmul ngaku. Pati kareng itang balamu keng malan, me simulmul yan e. Itang sagi-sagi ngara. Wa. O nyang kai, me pait ke kang karin e. Malyari ne ngana. Tang e da ka man patabangan lub e. Pasulungan da ka pa e. Maganaka la naman pu. Maganaka la. Ang kai ngaku pin, angga keng pisan e sane ku. Ota nyang misane na ku. Deng alung aguman a atyu keti Pilipinas, deng abe-abe Kapampangan, arus deng anggang abe-abe, deng anggang aguman keti Pilipinas. Atin nang, ana karakal e, inad da ku ngan. Kasi king Amerika, yaku ing maka-headline keng kareng poeta karin. Ne? Pero sasatu ku mu ne, e na ku man talagang magaling. Ang kai ngaku, itang metung mapangomentu, itang Patria Bondoc, taga Capas ya. Kagaling mung gawang kawatasan ngeni, aling Patria ngaku. I sir naman ngana, kekaku mamulut ngana. Aburi mu sabian, deng kanakung amanu neng kai, andaman mu la ngaku. Opu ngana. O, obat e mu sabian kanaku, bula ku kunan, panakawan mu kanyan ngaku ne. Ali, bibiru ku mu ngaku. E mu ku ausan PL, e ku PL aku. Uling kasi, e ku mamalagwa. Since pilan ku pang bulan sinulat, March. Ne? March, April, May, June, July, almost 8 to 7 months pa mu. So, ngeni, ana ning ari, dinan na kang poeta liriku ngana. Biniru ke. E ku buri poeta liriku. Buri ku tambing laureado, ngaku ne. O kai pa, no, i-set ta ne next year, ana. By April siguro. Atin mu naman kayabe poeta karin disan ku, itang talipampan a Ellen Tulang. Taga Lubao ini. Eliser Salazar. Dati yang pulis king Angeles. So, ngeni, deta, ita lang ing gewa nita, makalibru na la. Kaya ngaku pin, makasadya na kang paputong, ngaku. Tanung malyari ngana. O, inaus ke ing ari. O nanu, nung sakaling putungan taya ining Eli Salazar, munta ka California, ngaku. Kasi ngari, atyu tamu, atyu king Maryland e, ane kalaut e. From Maryland to California, it will take 4 hours. Mag-eroplano ka. Laut yan e. Ang kay, sige ngaku, manintun ku nga aguman, ating okasyon keti. Sabe taya, bang anta, dakal a tau, ngaku. Kasi, sir, king Amerika, mabie ing Kapampangan karin. Bayu ke minuling misis, pilan la reng meg-invite kanakung Kapampangan. Halimbawa, balang piyesta, ne, balen. Magselebra la. Mekatagun ku Nabal, ing Nabal gewa da king Los Angeles. Piyesta Porac, piyestang Manibaug, piyestang Apu, ne? Uren. Itang piyesta nang Tom Frank, itang piyestang Paku. Keti ita. Keti ita. So, ngeni, ngaku pin, balamu, ing gagawan yu ngeni, masanting, ay, ita, atin mung kulang. Ing akakit ku kekayu ngeni, kaluguran tayang Kapampangan, pero atin kulang. Alang makalto programa tamu talagang kultura, ngaku. Ing gagawan mi karin, talagang kompleto ya. Ing gagawan da kasi Amerika, mitipun-tipun la, mangan la, tera ka namu. Alang ing gagawan tamu keti, ala, alang mamuesya, alang magkanta, ala. O ngeni, ketang November 19, gewa mi king Orange County. Ita, talagang mebie ing kultura tamu keni karin. Ating magkantang Kapampangan. E ku isipan pamamuesyan da ku e. Mebigla ku. E ku makasadya ku. O agyang mananung ka e, linabas ke, bang kanita mu, mikompletu ya. Karen pung kukumbiran mi keni, atin ke pung kukutang metung a importanteng, Yes. diwa. Buri mi yang abalu ing kekayung opinion king question a ini. Nanu ing kasalukuyang katatalakaran na ning amanung sisuan para kekayu? Ampong nanu ing bie yung payulu o kausukan karing kayanakan? Bang kanita mas lalu yang magambul at miladlad ing kekatang amanung tal. Masanting yang kutang yan, sir. Ay, ngeni, ing advice ku mu kanini, dapat nung ding sablang gagawang kasulatan malugud king amanung sisuan, mumunan dili, mibuklud la, mikakalugud. Ilako ra itang dirya-dirya, inggitan. Kasi, nung ing metung, basta nanung aguma, nung ating inggitan kareni, malaut ya sumulung. Kailangan lako tamu itang pader, mag-boundary keng relasyon ning metung at metung. Uling kasi, akakit ku, agyang anak la pa mu, mebiasa pang ginawang poesya, potang kaya, apurian de, balamu, ninu na yang talatalakad, bural-bural salu. Ilako tamu itang yabang, nung mekagulis kang poesya, kailangan tanggapan mu keng pusu mu na kaluguran me ing poeta, alang pamisagsagan. Uting masanting. Ustung ing metung a proyektu, deng membru, misasan metung lang alang pamisagsagan, mabilis ya usbung ing proyektung gawan tamu. O, bayu ra ko pu bili, atin ko pung buring denan mayap a oras, o pugayan karing makiramdam mekad. Atin ko pung buring denan mayap a oras. Atin ku sanang buring i-plug ne. Iding kekaming batch high school, RCC 75. Keng pung December 18, atin tamung Christmas party karin king Tuscany Resort, Saint Ignacio, Pandan, Angeles City. Sana pu ikong kabatch tamu, RCC Batch 75 High School, sana tagunan tamu ining party ngeni, dakal tamu pu major prizes, tanggapan yu. Okay, salamat pu. At siyempre, e mi palabasan ing e kagumale poesia, pakiramdaman taya pu ngeni i Engineer Rolando Malit, bang ibie ne kekatamu ing metung a poesia. Okay, salamat, Sir Francis, ne? Paano pa ya mu itang sir, kagalangan ya ita, ne? Respeto, ne? Wa, uling kasi aku, baski nanu pa klaseng tau sa sir ke. E ku la lokitang respetu e. Ala na. Okay mu pu, basta e manibat ang Angkian kasi makikabastusan ya patse Angkian. Ang hanapin kasabihan, alang masisira keng taung gagalang. Ne? Okay. Ay, ini pung metung a poesyang idamdaman yu. Ini pu aganaka keng sinulat ini. Inyang kasalukuyan ning kagawan ning ari. Ay, bayu ke pala poesya, sir. Successful ing ari Amerika. Lalu na keta king Carson, nang atsu ke karin. O, palakpakan taya. Ngara, mitipun kami reng Kapampangan king Carson, Los Angeles. Pota ngara, mipalage ya ing pelikulang Ari king Carson. Munta ke sang misis, oneng malaut kami ne. Pilipinas ku ne albe ne, naku ke sarili ku ne. Sir, dakal lang menalbe king Los Angeles. Okay, palakpakan taya ing pelikulang Ari. Okay. Ini pu, agawa ke ini, ini pin yang magawa ing Ari, pelikula, bigla keng aganaka i Poeta Laureado Frank Ginto. Ini pung poesya ngeni, e ku balu kanini nung dagul ya buntuk ne. Damdaman ne sana ini, e manalwa ugali. Okay, ngana pu ning titulu na, Poeta Laureado Francisco Frank Ginto. Aganaka keng bigla, Poeta Laureado Francisco Frank Ginto, ing tune nang lagyu. Biasa yang poeta king probinsya tamu, magaling sumulat, obrang makabersu. Pangalaureado na kayang pipagalan, apagmaragul na titulung tatalnan. Poeta laureado, simbut king ligligan, king eskwelang Holy, karin mekilaban. Ing pepaligligan, ari ning Parnaso, ing taung magalang Vedasto Ocampo. Dakal lang milaban kanita la linto, sablang mamoesya, dakal mipasoso. Nyang magradyu kami karin king estasyun, dakal makiramdam at mikukundisyun. Nung damdaman da ne, pane lang magdatun, lalam ning tanaman masanting panaun. Bayu magumpisa, mesabing programa, Poeta Frank Ginto, idol de ding masa. King santing nang boses, dakal lang matula. Balita ku ngeni, king kayang kabilyan, metung neng artista, king lugal nang Tibuan. Tune pin sikat, king kayang daraptan, masanting istorya, tune nang gagawan. Poeta laureado, i Tatang Frank Ginto, nung e me akakit, tutu kang masuelu. King santing nang boses, e ka garabyadu, potang akit mu ne, Rod Navarro kanu. Salamat pu. Dakal pu salamat. E, pigaganakan. E ya dagul a buntuk, daragul ya mu, karsusilyu. Balita ku ngeni, sir. Balita ku ngeni. Magari-arian king area ngeni. Ari ya king area. Wa, ari ngeni. Okay, dakal salamat king binye yung oras. Dakal pung dakal a salamat at kabalik na pu ning kekatamu pung programa, ing kekatamu pung Samut Sari, kaya naman e ko pu maglipat istasyun. Ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman, ing Umpukan Kapampangan. Tara na, kwentuhan at kantahan, keni king Umpukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing Umpukan Kapampangan at e ta na pu palambatan. Kekatamu ya pung pisabian keni, kekatamu pung Samut Sari. Samut Sari. Pare, nanu karin ing piyesta? Taladtaran mu la. Sige, ini. Ing 13 na ning Disyembre, Santa Lucia ing kekatamung patulunan. Siyempre, mumunang diling king Sasmuan. Kaybat pu ing keni king San Fernando, Barangay Santa Lucia ya naman. At keni king Magalang, Santa Lucia Magalang. At keta king Barangay Kupang na ning Arayat, matamu king Arayat pa rin, ampong king Santa Lucia, Lubao. At diyan, ating maragul a kapagmasusyan king lalawigan. Opu. Happening bukas. Happening apat, aralan 45 aldo ning Kapampangan, no? Pampanga Day. Happening ning Pampanga Day. Dakal a selebrasyun, dakal a kapagmasusyan, megumpisa yan keta Lunes. Megumpisa la ketang street dance competition king Kapitolyo. At misara ya bukas. Wa, misara ya bukas. At siyempre, ing mutya ning Kapampangan, ikit yu la, mangalagu la rin. Mutya ngeni, milele ku, talagang melati ku lalu, ne? Singit ke iyan, atsu ya pin kanu pota. Ah, makanyan. Talagang payalili ku na karpinteru na ing obra na e. At siyempre, ing maragul a kapagmasusyan, bukas a bengi, keni king malapit mu kening RW, maganap itang pamamie galal kareng sinambut most outstanding Kapampangan king miyayaliwang larangan. Uran pu reng kekatamung Samut-sari. Kape, pane. At ngeni naman pu ing kekatamung pung Nanung Asan Yu. Kalutung Kapampangan, tutung manyaman. Keng Nanung Asan Yu, e ya asan ining idake ta karela itang mebanggit nandin diyan, tang Aleco Office. Kasi reng banda kening bandang Southern Pampanga, e re makayang balu ing Aleco Office, mas balu reng Aleco Office king Northern Pampanga. Mabalacat, Magalang, Angeles. Lalu na king Bamban, Capas, Concepcion, ne? Nanu la wari reng Cofis, pari? Kaya metung lang klase da reng balatung den, e, retang red mongo, at red mongo bean, ne? Maragul lang bagya. Maragul lang bagya at mas marayuput la. Keng alu, balu do rin keng alu-alu. Wa, ilang gagamitan da keng alu-alu. Ing simple mu, mengari mu keng metung a yale, ren, pabukal da la. Pare, makananu na ing test? Diyan ya sinabi. Nanu ing, makananu mengapurba ing balatung nung basyu ya, nung sira ne. Reng aliwa, patse ginato ya keng danum, potang luluglugan do ren, lako do reta. O kaya naman itang tagnan, atsu keng libutan da ning palanggana, nakbag do ren. Makasapunggul la retang kai, ne? Sakmal la, te, babaltug da lang metung-metung. Retang susulpatu, lula la keng palanggana, apin deng basyu no reta. Basyu la reta. Makananu pu ing ale, mengari ya kareng ordinaryung ale, ilaga ye, potang kai parimlan ye, kai palput ye, mengari kayung magbalatung. Ipalput ye pu keng bitse. O kaya, nung atin kayung food mill, retang molinera, ne, retang ating minuna karin, pangiling ya, balamu pangiling, e ya batu, ne? Talagang milako ing balat, ne? Wa, kawani ing balat, ne? Potang kai, ita pu, ilutu ye keng kawa ita, denan yeng gatas, denan yeng mantikilya, denan yeng mayumu. At siyempre, makananu meng balung malulutu ne, paring ale, kung todo titigik ya ra. Ne? Potang titigik neng gogogo me, masakit neng yalsa, baba me ya pi. At yan, ala yang kule yan. Apin neng kule na yan. Malutu-lutung brown, ne? Manyaman ya yan, lele, pag mayumu, ngening Pasku, itang mitagan, malyari yung pangabit king kekong alu-alu, manyangkap, ne? O yan pu ing kekatamung Nanung Asan Yu? Kape. O, tara. Kape, o, sige na nga. O, kakape yu. At ngeni naman, palwal yu no retang kule dilo mung buring pugayan, Sir Fry. Umpisan taya kang Sir Joel. Aku, buri ku lamung atuan mayap a oras ning kanakung katubal, ing kanakung tabangan a katawan, ing kanakung asawa, Agnes, ampo reng anak mi. Siyempre, makayu mu rin keng Kapampangan Center, mumuna keng pupugayan ing kekatamung awardee, ing kekatamung menikuang, nangaus kanita, ketang award na nitang keng story, best story, FAMAS. FAMAS. Sir Robby, nanu pang anyaran na kaya kanyan, ikua na na ngan. Wa pin. So, panimunan na pu Sir Robby, reng kayabe tamu pu karin, detang king consultant, anti mu Sir Alex, Sir Lino, ampo pa i Boss Myra, ampo pa pu reng kayabe mi karin. Dakal pung dakal a salamat keng pamakiramdam yu, mayap a oras. Sir Jan? Yaku pu, reng kapatad ku king Knights of Columbus, reng keng magpiesta kanyan keng Santa Lucia, headed by Sir Knight Manoy, kari kang Apple Diap, kang Sir Ray Tanoco, at kareng kayabe ku king eskwela, king Rafael Asadin Memorial High School, king mabilug a DepEd Angeles City, pamunan nang Ma'am Ley Cunanan, at deng gana-ganang kaluguran at talaturung Kapampangan. Ini pu ing kekayung talasuyu, Jan Ocampo. Kareng pung makiramdam, pepalwal da ne pu ing Ari DVD. Yapin pu ining DVD na ning pelikulang Ari. Magkanu ya? Magkanu, sir? My Life with the King, 350. Ay, kamura na. Keng alagang 350, makasaup kayu king ikaladlad na ning kultura at king panyulung na ning amanung sisuan. E ta mamirata, uling e ta naman pirata. Wow. Mayap a oras karing makiramdam king Regional Trial Court ning Guagua. Ate Sok, Carol, Tita Lisa, reng maka-duty king Office of the Clerk of Court, Joel Banal, Sunny Ocampo. Ma'am Pani ampong Tita Bilan Manalili, keni king San Fernando. Kong Philip ampong Vilma Larita, keni king Lawrence Glass Supply, keni king San Miguel Betis. At siyempre, king DAVSU, Happy Foundation Day king DAVSU, king kekeng kaluguran a presidente, Doctor Enrique G. Baking. Mayap a oras pu. At siyempre, kang Poeta Laureado Nestor Galura. Mayap a oras pu. At Doctor Jean Galura. At karing kekatamung kalugurang poetisa laureada at poeta laureado, at king kaluguran kung Icario ampo Estela Serrano. O, itang malating Magnus, e me banggitan. Mayap a oras keka Magnus, e ka manalukyat dong. O, kang Sir Leo. Ampo kang Sir Alex. Governor Leo, mayap a oras, ampo kang Kong Alex Castro. Sir, tamu mu pu gayan itang pipanganan yu nang December 8. Wa. Pasalamat kami, mekipangan kami ketang piyesta king Concepcion Lubao, kari Ate Sok, ne, ketang baryo da ri Gobernadora. Pamu, tila pag-greeting kekatamung bisita. Okay, advance happy birthday keng kanakung apu, kang Faith Malit, keng December 15. Happy birthday, Faith. At ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. Angga pu keng tutuking Sabadu king pamiyabe tamu pu keni pu king Umpukan Kapampangan. Mayap pung kagatpanapunan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.